An is rachamid ó thuúsgurt á clia amach go dtí baile á clia a 15 leabhar an is leis an Irisóir Creailtóir le Níor FM agus tuairiscóir rialta a Radio Nilife Darren Mac an Fríre. Darren, tá tusa gobar lug anamnach a Gaeilge ar astátíocht an nu ar fud na tíre le háirtear 10 bliana nús agus bhí alta go an sin le déine alta ar chuirmise annach chud sima ann sin Irish áitiúil Little Village. Is cosúil in omlán sa fector mór na hanamnach na lug anamnach a Gaeilge ar na stáitiní tííochta. Níl mór an acu ann in our era. Sin fair, yeah. Well, ní hé blá lé an tainú chundé an air an gan mór an. Tá go me timppel cahar chundé as na sé chundé ní na go mar fiú cean bháin ach an nerd agus tá timppel de chundethe eile an éan agus tá níos liú ná fithe an, you know. Ach osú é gur blá lé an bréomh cahar agus osú é go bhfuil fór den dalamh tóca air. Tá an sim gom go speisialte ar bhlá lé, you know what I mean? Agus tá bailá lé cotábhacha ó héh tocaí na Gaeilge agus cóga me go bhád níos mó Gaeilge le fecás an airnáil tííocht de capisi, you know? So tá ag braniú ar an ábhar seo le 10 bliana nús agus feice mar de híh idirlína tá liste sús chun dáta agus tá bailach lé tá muid taobhhír de chiaí den chlár de rúnanáil de chorcaí agus de gaiileh. So stocha gur cústíá é sin tuis go bhfuil déanra a bhd níos mó i maileach lé agus tá bhd níos mó tuí i maileach lé ná na háitaní sin. Go háirithe beidir Ciarí agus an chlár. Well, tá gailteachta géirí ach ní leon gailteachta gundé an chlár agus tá siad a bhd chun tosaí uing ó héh áitiní anam na an Gaeilge. Tá na lug anamnacha seo simúil dúirtú ar de bhlog agus in san alta scríbhtú don Irish go bhfuil oscionn 500 áitina nua anamnathe as Gaeilge le linn tréimhse an tígar Celtic. Sin formhórdas na háitina seo is tóca. Tá 700 an omlán agus 500 san ís seo sa chéad bliain seo. Tá sé dó creidte le formar neamh splachas sa fit sé chundethe míos nígéid fit a dó agus idir sin agus na nógadí ní raibh mór an forbetí chundinniu anamnathe a Gaeilge bháin. Tá sé dó creidte, you know. Agus thosaigh an sort tionscanmh go mór túsna nógadí sílim nor hánig an policy anamnathe lang Gaeilge amach a gcóirla car na Gaillimhe agus sin hánig an aigeach Gaeilge héas a gcóircha Gael take amach a service le haid tógála agus forbróí timppel fit is a hain timppel am sin. So so tá sé dó creidte like idir mí nígéis agus a fit is dó idir na nógadí like ní raibh Derfi ní raibh fórhór a chun there ní raibh fiú lín suntasach anamnathe as Gaeilge bháin, you know. So is slí bháin tá si go hínta go bhfuil fórhórt mai an along chundethe in éireann ó túsna nógadí ach tá roinnt chundethe eile bailíocht lé mar dúirtmuid agus timppel de chundethe eile sa phoblacht agus ceara chundé sa sé chundé agus níl líon suntasach an so an díamach ó héh sin, you know. Deirn sé ag an éras. Now tá policy ag na cóirlaí chundé ar fad sin é cóirla caragach lí a cóirla onagáil dún léir a rahan dúnig agus chundé ach lí a has. Tá policy acu úsáid na Gaeilge a chur chun cín in anamnacha a ráite na nua agus tóca ní chiílíonn sé sin mór an is tóca. No, ní cílíonn sé mór ach go bháin Beiger is slí bháin le cóirla chundé fingá tá ever suntasach de cú sa cóirla sin anamnathe as Gaeilge bháin roinnt blianta nuas tá hasar mar agus tam sin macóí cóirla chundé fingá so tá hasar bhí sin. Ó héh na cóirlaí eile like níl ever war on need ever few suntasach on like tá na céilte no méalte
cantar cónathe mai slé agus níach timppel troché a cúg anamthe a square go bháin, you know. Anna go mar tror in mai slé cúg dé cantar gogus agus tá siad anamthe go dá cheangar na biller so tá sin go mai, you know, I mean mar raibh cóstán is so gwyn o héib na gweag mai slé bé sé mar bu a war cam, you know. Fe gan na luí tú an sin na háitina tá anamna go dá hangach na billirí na sin é níl sé na cór hí sráide a caihí a bheith go dá hangach tá sé seo déinte ag na tógáilethe déinte ag na forbóí. Cai mi sé rá fecim sé sin ó am goham ach ó am go chéile beidir níos minicí ná nachmíon bíon botún gramadí orthú so níl an gaig go furfa fiúnar atá sé an úsáid. Tá go mé le agus tá counter cóna in acalóm dar ban quill na hound nó Riverwood tána Glandini an an counter agus dúir taintú a tableháin chuig an na stát an tableháin dean sé Riverwood an taobhile there sé quill na hound CHOILL so sin butún, you know. Agus the darting me sin the corlor one right splinto hen agus corla conde agus dorche or fisoishe the hunting shit rash come yeah like boitlum in Satoki Marev inuka dainta o have shin, you know. Again, I'm sure if we law her say in pre-vote a boitlum na lied coastal on agus ardu sunta suck of it on o have on lean for but you can't and you might actually an asquag go on, you know. Yeah, keen to Kirkshire shin leishon fekálacht a one leishon changa like in our era Neil Moore on a guest like Neil Shea Row Yacker tá policy acu Louis tú níos tuiscus an aglah tá policy acu I gahar na gaillimhe dailá leisio. Yeah, is Joshka shin like my hain to kuji Kunde in a galive like Tom policy of I'm a gore a car in a galive timple on Kunde or fa ta for vortiku the range white bleed news a fimple fit bleed news and asquare go on like Tom chunker or haven policy sa car ag dul timple an Kunde agus timple cougar line range Kunde a freshen and na harm se féin ní dáilum go mé go na brawi sé chun an policy sin about Maria's lay off mar tá an star angla nach a gwyn Maria's lay agus crowi sé a lá 5 minute do corchan kin na gwega fe be like a lá dini garan mar policy animal he gwega one and Maria's lay mar Beijing go sé go ber calcular gar na live agus Beijing go na brog sé range by conde ella ach mar dus me mar co-status on the Maria's lay asho an mox tanarna show agus mar lean suntasach the ku an square go one mar ardu suntasach vec sé mar bua intach capmachine, you know. Cínta so ó thaobh na dihí de ó thaobh na forbertí nua is tócha gur dá hangachas a curach chun cín antseanga. Tá an tógra a dhéantú an sort an tionscanmh gailge in úsáid lug annacha astátíocht den nua is fiú ní amháin an talta léamh agus fiú dul siar agus an star den tógra tá tú gobar sem mar dúirt mé tuairim is Dem Líon agus tá sé fada fáil de híomh idirlín Darren J. Pryor.blogspot.com. Darren mac an friar a camadé agan na sin gur míle magad as felling ar ardcáthar a nocht. Okay, gur míle agad Patter. Slán go fáil.